Ulai ka Jawai constituency uba Wailat Miki Shala. Mentakas ngit hodeng ulap lipat ba ya ka Yamusiang Urban Health and Wellness Center kebadan Mat Persha bat ka Jawai Police Station. Kani ka jaka ai dawai sorkar hapo ka jingkmi jong ka Office District Medical and Health Officer West Inter Hills District. Ling ba ka National Health Mission ha ka bakipat ba kibadan kam jingarap na kani ka jaka ai dawai kimdan kam ban siu pisa. Hashwaban pli ya ka ladon ka jingalang balingkot balapan ya da u Dr. Kirakhat Additional District Medical and Health Officer na kaliang ukongsan uba Wailat Miki Shala ula ai ka jingyaro ya ka sorkar ka balabu ya ka thong ka bah khmat ban penbha ya ka kot ka khya. To report suawa yang repon kam gadat ko wai penembulomi ya kenika Yamusiang Urban Health and Wellness Center ngaye nyo daga kibok kedwiang wa kenika center uman go jingker khu ya kinong chong yang kenika chong bat kam jole ya bro hi kiwo wan mesti man go wan tho ya kajing suma bat kam jole kam wan gi ni yo gi suma kajing suma ko met ko pha ko yo gi ka chai kana he jing im yo gi jadi por kamu ai menurut declare wa kenika Health and Wellness Center ko ini Yamusiang dawai ga ni ai jing yo sanction ko RTO baga Yamusiang wa ka mimiki te kamu nanti bi to nagliang yang sorkar kamta magini giski berda dan yo jingwan yang chief minister wa rom yang i hapo district yang i tu program ko launch tu CM elevate or the stress how ya diniki arta ka namkom to health ko art of education dan tugas ni da jan yo pi da ni program dia lai lang o sangran lang o civil hospital dan te hetai le da eu ko strong direction wa lakat man moto ka civil hospital yang ko West Giant district to man go well equipped but hejo ikor penbiang ya warok kijing engkang untuk de nagate ka hospital refer wani chashin long le ni chudi tuan ki thau kate to ka direction will chief minister ya i pasnya men haden ke tugas ni wanu next day the one secretary yang ka health rengkat ke jing lang yang nga da lai pai i da pai ye jing kam da ya kelami ko MS yang ke civil da khana ga jing kam details dem ne te da pa katu yo air report yang chief minister yang i dem ne te all the eu assurance wa hapo ni gunai wan pembiang pentok ye te jing bon sen yoi kat bon nei dau pembiang di facilities le ne duna ini ki sub center ini ki wellness center ki waman ki ham ki grassroots level ini to ada man me ki grassroots ki wajan tam o pai ba tane te dau yoi kat duna bon sen ki klik ti bu hado o yo por yu lai chaga PHC le ne CHC le ne hospital ter yoi ga kju te tane te dau thong yong i wa to kan urban and rural le pasnya komen wa to hamadur le ne muslim dau yoi ya ka sanction mo chnai sub center chnong madur panagaliang yung nga kawaman ina pro chang wa identify la em chu ki chnong duwadang UM kami buwan ra ya kini ki sub center ne ba ka thong yung nga jingwa yung nga to penbiang ya kini ki jing em kam na do ki grasu nang yo lai ujur ketika kejut ne ba la de yi iga usuma hetu ipor iwa sedang bon wa yi mo uyarap lene uyada patkam jole yarap ko chibon ya kitu kinong kujo tene te daw ne yang yong i da thola ni bat nga sa ko men ne gasni ya wada yo wa ya kenika health and wellness center heni hapo ya musiang vi bu kwa ko siang subdo ya kana ni to waro jai ini to jadi kijing suma lene ki jingyarap ini waro to free of course mem kijing su gayi nga ketua sisi ni pai ba wan gi yo chimbi ya kani kabu to wan gi chini ga wellness center wo chimbi ya kajing mentoi ko yo ini bat chwa chonga sisi nga ketua la mo ya ki staff ko da pre mesti man gi bon sen che i yo le complain tente yo ngi che doktor tam problem non diagnosis kampe na ketua mo ya wan mod relation to em kam ha sang tho ba pi le em ba kita ki problem gi yong pi em ba kita ki yi gi yong pi ta bon sen i kam di patient jo ong de man da ten ni kelam me tu doktor ni kelam me tu nurse na snya chi ten gi jo de wer dengan perpa do to
kamu yo ai kini galat tu ai staff ku daw pre Mr. Man ini lah kat pe malah mo dia ngi pai ba dengan sin kuwa komen bat ko jai jai bat ko unity wa mandali wan gini dan dari wan gini kemen de khai bat kam ju le de chat